2023 Luita Phanit khuirākhamiya kasā khavāli kachungkha ningshiya. Ithumli program kasem saikorali ungshung khangasak kaji ana. Kala ithumna kayāng hili, kala ram hili, Varivarāwui lukhamashan leikashi manga eina ringphā mathān ngasakki kaji, kala ithumwui kashok kazang saikorali fulfill sākhavai ngarānkhami kaji, ngachonkhami kajila Varivarāna ithumli chihorāmi. Ithum kashinakha arui kachikathā minava theikahaila leisāra. Kachikathā miwui vanga mi katharla ngasāsāra. Ithum chakmai theingarumsa. Rimeikapta ithum Kuira S Bijoy Michael, Senior Field Officer, Special Bureau, Government of India, ithumwui masowo sāmiki kaji. Ana nganingkāmiranu. Hina chi ithumwui masowo sāmiki kajina, awui ming Bijoy hoya. Theikahaibingva machutta leira. Arui kathar kasābing mathālāk eina yangkazakzak hailu. Khanao atamli shongfa ramdangli samphanglala, ramnaona, iramwui Chief Guest 2023 li sāmi kaji phaninglaga mathālāk eina ngahānngarokpai sāsa. Kakhaneli awui leishi khamataiva, apreiva, anala khanganingkāmiranu. Iramnaona, achonlei aphisi naongalāvana, ningshilāk haira. Oh, ashinao ngalāva. Hili pamla yali pamhaira. S, naongalāva ming S Khayar hoya. Ara chiwui thili, ithumli Guest of Honour sāmiki kaji Thomas Shangre, Headmaster, KK School, ana khanganingkāmiranu. Iramnaona, awui leishi khamataiva, apreivanala khanganingkāmiranu. Ningshilāk haira. Ithumwui valedictory Chief Guest sāmiki kaji Yangkahao Kachuiwo, anala khanganingkāmiranu. Naolāk eina ramnaobingva theiser kahaina. Ram hili ama kakasā khamima kachungkha rāzangda lei, social media kachungkha rāzangda lei, athumva matheisāmara, athumwui vang mi kathar ngasāra, David Ronri Shimray, Headman Lori Kachu. Hina iramwui awungana. Ningshilāk haira. Chiwui thili awui leishi khamataiva Tinu Ronri Shimray, wungva, anala khanganingkāmiranu. Ningshilāk haira. Chieina ngasoda ina tamkhuilāk haoga. Lori Kachu ramna kum shirinda January wui tarik 28 to 30 hi Luira Phanit mayonchinga. Ramnaobingva kachāng hi rāhaiakha, shimkhurwui problems khangatei kachungkha leisālala, saikora chi nothāshap hailaga, Luira Phanit hili kathāda ringphāsi khala kachi welcome sālaga, naongarābingwui kasak, shimkhurwui kasak saikora chi maphaningmana. Phanitwui vang sāshai ngaranlaga, phanitwui vang ringphākhavai ngaranlaga, chili akachang sālaga January hili ithum ngaraipamma. Atam chi rāshunghaira. Rākazip kahaiya ramnaobing saikorali ningshilāka. Program committee bingna angarān ngaikasā hili mavākashung kachungkha leisālapaiya. Kha nathum saikorana hipa hiva athumwui maningphalungmana. Ithum saikorawuina. Machukmilaga nathum saikorana mathān thuthup eina rāzangkhami vang kachungkha ningshi, kala nathum saikorali committee shong eina welcome sādalei. Kakhaneli, ram hili ama kasāda khalei khamima kachungkha rādalei. Arui ithumna laa kasāli shāhaira. Longpi nawui ham raphei katongana makasing maleimana. Nawui rishak shirei makhamang maleimana kaji ithum katongana shāhaira. Aja rāda khalei saikora chi Longpiwui kasor sā chi mazapyangra. Longpiwui rishak shirei mazapyangra da kharāna. Nathumna shongfa khoreili kazat chitharan, ningai mathālāk eina Longpinaobingna nathumli welcome masārar sālapai. Nathumwui ningli khikha maphaninglu, Longpi pashiva ama kaping kharāli maringphāmeida kaji maphaninglu. Ningai eina iramva welcome masāmana. Na kayāng shok atamli, "Ai, rālu, hi rāshailu, hi mayālu," nali hāngrāsāra, nathumva ngachee sālapai. Hiwui chānhan chithāda thushan kahāng chi nali chuilāk eina regard kasāna. Na ringphālu. Longpiva chithāda welcome sāya. Maningri maina hili rālu, hili rāshailu majimana. Thurshi eina, hi munglu, hi shailu da rāshimengkhui, rākaphekhui chi, chi nali leishilāk eina welcome kasāna. Chitharan na ringphālu, kala phaningunglu, oh, aramva hithā phalungi ji. Oh, iliva Longpina leishilāklamo da phaningungnaolu. Iramwui khangachā khalei jina. Chieina, nala ram hili rāzanghaoda ramwui khangachā chi sāphalungki jina. Aramva social media bing, ama khangarābing, hānghaira kho. Mathāda ningai mathāla mangahānla, thushan ngahān chieina maringphāmada na khalatta shihaikha, chipa chi nawui khon sāra kho. Arui phanit mahaophokranglakha, iramwui zatkhana chi hāngkahaina, ningshilāk haira. Welcome address sāmikahai Kyo Titus Lion, Chairman, Local Organizing Committee li ningshi kachungkha midalei. Ara presentation hi Local Organizing Committee na rākhuimiranu. Aja Longpi kachui Ruida Phanit hiwui program hili rākazanga nathum saikorali, kala ram khangateiwui eina kharā nathum saikorali, iwui khayākashi khami eina ngasoda, nathum saikorali Ruida Phanitwui salamla midalei. Khayāshi khangayi ajawui chief guest, guest of honour, local pastor khani, langmeida Ruida Phanit hi kashungmeida mayon khavaida donor sāmida khalei, langmeida hi rāzangkahai, program hi rāzangkahai nathum saikorali Happy Ruida Phanitwui salam chiphundalei. Rimeikapta Longpinao saikorali phaningkhaung sāngasakngai. Ishi Longpi hili, ithum Longpi hili, ithumna ayar kashok atam tharan, kha kateina ithumli khanukli mahaimana. Ithum Longpi kaji atam tharan mi katongana, os Longpi kha leiramna, lairik kathem ramna, chirangda shiyan chikan khamayonna ramna da mi katongana chithāda regard sāya da iwui theikakhui kachungkha lei. Kha ithum khalatta, ithumna, ithumli mina khayākashi khami hi makhui katheila kachungkha leipampam kaji thāda theiya. Chieina Longpinao kasāda, Longpiwui khayāhaiki kaji kato, Longpiwui khayāhaiki kaji, mayonki kaji hi Longpi citizen katongawui duty na kaji hi rimeikapta hi hāngngaiya. Chiyāngda Longpiwui khayā hi ithum katongana kashap eina tangda Longpiwui khu hi khayā kakhavai hi ithum katongana hotnāsa. Kakhane sāda Longpi kachui awungana kachi atam chitharan ina machukvālaga Longpi khu hili khali, lairik kathem hiyākha kazang apam hili, thangkhamei hiyākha kazang khu hili ina kathāda chingri eina khokkha sāda khi sāsikhala chang da ina kachungkha chukmaja. Kha ina chukmaja, chukmajalaga chi sākashapwui iwuili khikha pangshap maleimana. Hi awunga hi ishiwui, iwui shimkhur eina tangda i chingri eina mangakonrarmana. Thākha Longpi hili khali ina kathāda chingri eina ngakonshapra khala. Chieina ina phaninglaga, chieina Longpi katongali ina hāngngai pava, awunga hi David mangna awunga masāmara. Longpi katongana awunga sāki kajina. Longpiwui kashok kazang katonga hi ithum ngasan ngacham sālaga, Longpiwui mathākhavai hi ithum katongana adjustment sālaga, Longpi mathākhavai hi ithumna zatvāki kajina. Marakhaliya decision hi katongana makhuipai thukida, awungana khuira jihaokida iwuili decision lila khangui kachungkha leisāra. Kha nguihai sārala, khangui chiya ngasan ngacham sālaga, khuishok khuizang sālaga, khamathā, khamashung hi kali leikhala kajipa hiya, ithumna mashungkhuisa kajipa hi, Longpiwui citizen katongali hi remind sāluishitda leikhala, nathum saikorali request sākhangaina. Ina ngazanlāk sārala, Longpiwui khayā hi kathāda haisikhala kaji hi kashap eina tangda hotnāra. Nathum saikoralila, iwui khavāt chili machansangmilaga, ithum katonga kathāda mangāvak, okathuiwui leikasangvak zatvāsikhala kajipa hi, hi hāngngaiya. Yarui saikora, nathumna ili cooperation mida leiakha, ina promise nathumli, yarui saikorali, Longpinao saikorali ina promise sāna. Ina nathumli fail masāmilākmara. Lam haksangkhavai, leisangkhavai, lamwui development wui vang, kala lam chingri haikhavaiva, i atam kachida ready sāda lei. Longpi khanuithotbingli, educated person bing, chirangda Longpi kathāda mangāvak muivāosikhala kachi khamachubing chili ina remind sāngaiya, kala request sāngaiya. Lam hi Longpiwui future hi khalatawuili maleiluimana. Ithum khanuithotna semki kajina. Chieina, athang kahāng thāda, ithumwui future ithumna semki kaji sāhaokida, khanuithotbingli saklāk eina chukmajā ngasakngai. Mi kachiva, individual kachidana, hiwui initiative, Longpi hi kathāda zatvāsikhala kajiwui initiative kakhuimirose. Nathumna chi initiative kakhui tharan, nathumna ili, iwui darkar leida, ili affidavit sāda nathumna iwuili kharā atam chitharan, i nathumna step akha rāakha, ina step, 50 step, I am ready to come forward. 50 step ahead. Ina chi khi sāngai chieina, khanuithotbing nathum saikora, Longpi kachui khu khokkha sākhavai, kala Longpi kachui haksangkhavai hi, hi saklāk eina kamachuklāksa kajipa hi nathum saikorali hāngkahaina. Ara aja phanit aja haophok haokida, Ithum aja eina haophoklaga va, phanitwui program mathang mathang sāvāhaora, chieina Longpinao saikora, langmeida Longpi kachi ruiru phanit tāzangla da khararnao nathum saikorali, Longpi ruitha phanit ringphāmeiranu kaji hānglaga tanghaoka, ningshilāk haira. Saikorali leikhayang athor, ina ho jiakha hui jisei kathumshi sāsei, serious sāna da lumpamsei. Happy Luta! Ho! Hui! Ho! Hui! Ho! Hui! Ningshihaira. Ara presentation wui hi kashikha khuirumkhavai sāsei, khare sāda ithumna khayāshi khangayi, ithumwui chief guest, amei Bijoy Kalawui family li mingaida lei. Phonda ngaranmi mamanlaga, ashiwui family na hili mangāvā kashokmilu. Awungana. Yarui vang kaphe mamlai haisei. Mommy will get it for you. You look so nice. Yeah. Mathangli guest of honour Kalawui family na hivā kashokmilu. Donors wui hi yangrongvai sāhaosei, arui, ajawui chief guest, khami, masowui hi, Ojā Bijoy Michael, Senior Field Officer, Special Bureau, Government of India na ungrumda lei, kakhaneli Thomas Shangrei, Headmaster KK Government High School, ana guest of honour sāmida lei. Ningshihaira ojā khanili, kala awui family li. Ara atam mazangkhavai phonda aming hi pāthaoga, ningshi kachangkhatta contribution sāmikahai thingkha lāngleida lei. Kha mathang mathang yangkhavai, arui hi first phase sāda ina aming pāshokka, Lucas Luiram, ready sāmisei, Lansingam Luiram, Ninganung Sasa, Matthew Sasa, Khathing Ronru Shimrei, Yaophei Luiram, Jahangam Ronru Shimrei, Shimngam Talunao, hibing hina ready sāmilu, phonda ningshi pangran hi khuimikhavai sāsei. Ishiwui LOC wui chairman na pangsinmihaoranu. So, mathang mathang kāmansei, Lucas Luiram. Hina ashibana. Kakhaneli Lansingam Luiram. Kakathumali Ninganung Sasa. Cho, Ninganung Sasa, chiwui thili Matthew Sasa. Matthew Sasa. Maleila thāda shimkhurna khangarān milu. Kathing Ronru Shimray. Kathing Ronru Shimray. Matthew Sasawui chi shimkhurna ngarān hungda leilaga Kathing Ronru Shimray. Cho. Yaophei Luiram. Yaophei Luiram. Amei Yaophei Luiram. Chihānngam Ronru Shimray. Khanaowali Shimngam Thalunao. Cho, yaruili ningshire. Ningshilāk haire. Matailāk eina ithumwui khayāshi khangaiya Headman Kuiru David Ronru Shimray. Kasatsang khami vang yaruili ramli. Kala nana awunga kasā eina ram hi hakkasang, reikasang, khokkha kasā, chingri kahai ram ngasāranu, kala Varena atam kachida mavātlākla somida, awor thangmetranu, yāng pangshapranu, mataisangmiranu da hi hāngchiphunngailei. Ara ithumna special appearance hi yangkhavai sāra, Clifford Luiram eina Karin Luiram, nani khanina ngarānhaiakha stage hi khuimipaira. Clifford Luiram eina Karin Luiram hi phaolāk kahai naoshinaona. Ani khaniwui vang eina Longpiranu ming khamayā khuiungchingda lei, RK liranu, o khikhi kha competition lila phaolāk eina atam kachida vākhuishonda lei. Chieina ithumna aniwui special appearance hi yaruina yangrumkhavai sāsa, anili ngarok kakhui sāda yarui saikorana pāng kaphā misa. Ningshilāk haira Clifford Luiram, Longpi kajiwui Hrithik Roshan na. Aruiva Karin Luiramna nawui atam rākhuimipaira. Okay, hili program li slight changes leira. Arui ithumna short speech hi rimeithuida guest of honour wui eina khanganā samphangsa. Guest of honour Thomas Shangre, Headmaster KK Government High School, thāda nawui atam khuimipaira. Yarui saikorali leikhayang thong sāseranu. Ili hikathā masowui mathangli kazang mi akha sāra da i kachihānla maleisāmana. Kala iwui capacity la maleiphalungmana. Kha yaruina machānda ili sangkhami chiwui vang, iwui ningyāngkhaung, iwui ringkaphā, iwui shimkhur, naongarā saikorana mida khalei nathum saikorali mida lei, ningshilāk haira. Kha ina shulāk eina nathumli hāngga. What are you is a gift from God. Na khipākhala kaji Varivarāwuili samkaphanga lemmetna. But what you become is a gift of you to God. Kha nana kachikathā mi ngasao kaji chi, nana Vareli hankhamiya gift na kaji hi ina hāngngaida lei. Okathui khangatei ngashanlu. Athumva kazinramli vānao thāda pai kashapla tamda themhaida zathaira. They have learned how to fly in the air like birds. Vānao thāda kazingramli pai kashap tamkhuida themhaira. And swim in the water like fish. Tara lungli khai thāda zatkashapla tamda themhaida zathaira. But we have not yet known how to live together with love. Ithumva leikashi eina ngasoda kathāda okthuirumsikhala kaji hiya ithum matheirangda. Chithāda leiakha, ithum eina athumwui difference kayākha leida lei, inili khongnai masātheirangla. We have not yet known how to be neighbors. Hili ini khongnai masātheiakha, athumli ngashan yanglaga, compare sāyanglaga, ini hi matik chāda leila, iniwui kathei mi vāshunghaila kaji hi ina Longpinaobingli i themmeithuida kahāng maningmana. Kha ishiwui otsak yanglaga, I feel sorry, I feel sad. I wuk khanangai, i maringphāthumana. Yarui saikorawui mangāli i nganingsāda iwui paonao hi khami sija, i mathānmeira, i ringphāmeira kajina. Kha khanuithot khararthot saikora, tamkhuikahaibing saikora, ina machukngasakngaida lei nathumli. Ithumli khi hānglalaga, Bible li version haosera. First Epistle, chapter 2, verse 9 to 11 li, "He who says he is in the light and hate his brother is in darkness until now." I kahorli pamda lei da hāngra. Laga awui achinali chinda leiakha, he is in darkness, a tangkhamang lungli okthuifuda lei kaji First Epistle of John li chapter 2 wui verse 9 to 11 li hi zangda lei. Ara version haoserda lei. Yangkalaga ithum chukmajakhui rānaira. Chithāda sāda ithum akha eina akha leishingaroklaga, khokkha sālaga okthuisa. Separation is sin. Reunion is a grace. Ngateida shimpan rampan ngatei ngateida khokkha masāla paklā thuikahaiya moreina. Kha reunion, ungrumkakhui kaji hi, hi grace, hi sokhamina. Yong. Chithāda sāda, sokhami kazingramwui sokhami hi, ithumna ningchāngchingda lei, ithumna kahaochingda lei. Mamalaisa. Hi mamalaisa. Sokhami ningchāngchingda lei. Theimachi wungnao maningla khipāna ta, da khangahān tharan, nathumna mathāmeida thei. Theimachi wungva wungnaona katāna. Hi sokhami zingkum, theimachi tāki kaji sokhami, Vareli ngakaolaga kapo zimikshona. Kapo zimikshowui phanitna. Kha ithumwui awungva kala awungawui sokhami makakhui hi kateokha chukmajilaga mavāshung khanā thāda theidalei. Chieina ithum saikora, ithum khokkha yang sāda, leishilāk eina mashit manaoda okthui vāshap khavai Varivarali ithum saikora sokhami kaposei. Aja phanitli, ichichāwui shimli seihā kasā tharan, Vareli kaphaning ungmingaroksei kaji hi ina yarui saikorali pongaidalei. Chi ina kahāng eina ngasoda, i hili tanghaoga ningshilāk haira kha, ithumwui awungali kateokha expenditure hi okathui thot hi sāshaira. Chieina ava kachungkha shokhaira. I chieina kateonao pānglan sāngaidalei. Ili awungana rāpāng sinmilu, ina thingmaku pānglan sāngaidalei. Ningshilāk haira Awo Thomo Shangrei. Varena somida phasā kaphā ranu, okkapaila sangmiranu, kala nashi shimkhurlila chingri kahai ngasāranu. Nawui arui short speech khami eina Longpi ramli leida khaleili rāzangda rānganākhui kahai saikoranala tamkhuida, shukhuida, kannā kapaiya Longpi ram vang ngasāranu kaji hāngngaidalei. Ara ithumna kakhaneli short speech hi Chief Guest ithumwui ajawui masowa, Kuirei S Bijoy Michael, Senior Field Officer, Special Bureau, Government of India wui eina khanganā samphangra. Chi ana awui short speech kupkahaiwui thili phonda flag hoisting hi sāhaoranu. Okay. Khare sāda awui speech hi maphokraga flag hoisting hi sāhaoranu. Chieina ithum yarui saikorana flag hoisting sāda leilaga ana flag khangakā atamli yarui saikorana khayākshi sāda, philan hili khayākshi sāda ithum saikorana nganingkāmisersa. Ningshilāk haira, yaruina pamsangmisa, ara chi phonda, masonda, short speech wui vang nawui atam khuimipaira. Khayāshi kapaiya ramwui awunga Amei David kala awungva, kala ali otshap ngarumda khaleiya hangvanaobing, ajawui guest of honour sāmida khaleiya khayāshi kapaiya Kuira Thomas Sangrei, Headmaster, Government High School. Valedictory guest, chief guest sāmida khaleiya Kuira Yangkahao Kachuiwo. Ram hili manglā rinli thanmida khaleiya yaokhoma khani Pastor Mionmi A Shimrei, Longbi Kachui Baptist Church, kala Kuira Ringphami Khuishim, Catechist, Holy Spirit Catholic Church, Longbi. Chairman, Luda Organizing Committee wui Chairman, kala ali otsak ngarumda khaleiya members bing, ram kathā, ram kateiwui eina kharā invitees bing, khararnaobing, ava ara, avā sāda khaleiya ramnaobing, kala iwui leikashiya ramnaobing, nathum saikorali rimeikapta Luda Phanit, Luira Phanitwui salam chi nathumli saikorali midalei. Organizing Committee na ili approach kasā atam tharanli chief guest sāmilu da rākahāng atam tharanli i ning khani sāsai. Kha ramwui leikashi, ramnaowui leikashi, kala ramnaona chihānlāk eina ili sāmilu kaji atam tharanli ina makhalanrarthui, ramnaowui leikashi kala athumwui invitation chi ina accept sāhaowa. Ajawui program hili, ili, program hili short speech na jihaokida atam chung sāngdala makhuika. Chinghamla, aja zimikshola mathānhaokida chinghamla sālākdalei, yaruila chotdaleira. Kha ila sāngda matuikhavai masāmara. Kha ina Luira Phanit hili tuipong akhani mang share sāngarumngaidalei. Khikhala jilaga, ajawui Luirawui theme, ithumwui ngashan, ithumwui machut kaji hi matik chālāk kahai theme akhana da i hāngngaiya. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui theme hili English la hānglu jiakha, our culture, our identity kajina. Ina culture hi kachiwui eina rākhala, khikhala kaji hi ithum, ina pāvai khayang atam tharanli, culture hi broad sālāk kahai topic na ya. Broad sālāk kahai. Culture hiliva katonga rāzangda leina khi ithumwui kashā, ithumwui chonvai, shonvai, ithumwui tui khamatui, language, ithumwui otsak, ningkaphaning, katonga hi ngarumserlaga culture kaji hi, hina. Simple sālāk eina hānglu jiakhava, culture jiakhava, it's a way of life. Ya? Ithumwui way of life hili ithumna culture kajina. Kha ithumwui tuiyār culture hi kachiwui eina rāhaophokhala kaji ina pāyang kaji atam tharanli social anthropologist bingna culture wui tuiyār hi cultivation, ya, cultivation hiwui eina haophoka da hāngdalei. Cultivation jiakha lui khavānaobing hiwui eina haophokna culture hi. Kala ithum hi agricultural society wui eina kāmaman, rāmaman, ithumwui society develop sāmamanda ithum hithāda kharāna. Ithum example sāda, first lui khavānao hi khipākhala da ina chi pākhayang atam tharanli, ithumwui Vareshiwui apong eina ya hānglu jiakhava, first lui khavā hi Adam, Varivarana okathui hi semmihailaga, Varivarana okathuiwui tekhamatei katonga hi semmihailaga Adam hili, ya, first lui khavā ali sāngasaka. Ana lui vāda ana theimachi yaosangda, awui naongarā Abel eina Cainna Varivarali ningyāng khaung sāda, aniwui first fruit, anina first thei samphangda khalei, hi Varivarali chigatlaga Varivarana ningyāngkhaung ithum chi Bible li kapā samphanga yang. Chithākhamei eina aja ithumna Luira Phanit hi mayonda khalei hi ithumwui ram phākashok, ithumwui ram haokaphok khamiya Varivarali ithumna acknowledge kasāwui zimiksho akhana da ina khui. Khikhala jiakha ram hi, Longpi ram hi, mikumowui kathem themsak eina ram phākashok maningmana. Kha Varivarana sokhamiya ram, ithumna arui laa kapā thāda, sokhamiya ramna Lori kachu hi yang. Varivarana sokhamiya ram hili, Varivarana zangda hi phāshok khamiya ramna. Kala Varivarana phākashoka mi yang, ithumwui awunga hili thao neomida, nana ram hili nana mungvailu, nawui prajabingli mungvailu, nana prajabingli yangsangmilu da Varivarana somikahaiya awunga hili ithumna somilaga, aja zimiksho hi Varivarali acknowledge kasā zimikshona. Varivarali acknowledge chi kathāda sākhala jiakha theimachi chi mihaoranglaga Varivarali ana suihaimilaga, nawui lui, iwui lui, iwui ramnaowui lui, athei machi hi yaosanglaga, hi mataisangmeiranu, kala somiranu da ana seihā sāmilaga, athei machi hi yaosanglaga, ithumwui Luira hi hithāda haophok kayang, ithumwui culture hili chithei kajina. Chieina ithumwui haokaphok hi, ithumwui Vareshiwui einala hānglu jiakhava, hi thei machi hi yaophoklaga, ithum hi, ithumwui Luira hi haokaphokna. Thei machi hi mayaophok mayaola Luirawui kakhalat khikhala maleimana. Thei machi hi mayaosangakha ithumwui Luira mayonda khalei hi just a social gathering akhana. Kha ithumna mayonda khalei Luira hi social gathering mang maningmana. Kha hi special sālāk kahai message awui ithumli pass down sālāk, sārāmamanda khaleiya phanit akhana da ina khui. Ala ava ayibingna ithumli khi tamchitheikhala? Ava ayibingna achālakhawui eina ithumna ara Luira hi kum kachida mayonrāchingda khaleina ya. Kha mayonrāda khalei hili ava ayibingna special sālāk eina ithumli message akha mida khaleina. Ithum hi Luira mayonna kajiwui kakhalatva hoksā shaikhavai mang maningmana. Yang, chamkhor mangkhavai mang vang hiwui phanit maningmana. Kha hili ithumli ava ayibingna ithumli tamchitheimi kahai message khi hi khikhala jiakha leikashiwui message akha ithumli hi mida khaleina. Leikashiwui message hili akha eina akha leishilu, akha eina michā mamang theilu, akha eina akha khongnainaoli leishilu kajiwui message hi zangda khaleina. Kha ithumna khamang kazā mangli focus sālaga ithumwui primary message hi ithumna malaiakha ithumwui Luira hi mapung maphāmara da khui. Kala chili langmeida Luira hi symbolic sālāk eina kakhane sāda, symbolic sālāk eina leikashi, family get together wui zimikshona ya. Khongnainao, ramnao, kala shimkhur gathering kasāwui zimikshona. Ithumna Luira hi thei machi yaokapailaga ithumna kathāla jiakha ithumna apānaona, yang, achonvali, kala acharvali, ana yorlabingli holaga, phāchichāta. Phāchichātlaga, chimang maningla, ana thuiura kaji atam tharanli, hannao chi romsangmilaga, ya, leikashiwui symbol hi, hina ithumwui Luira hi, ithumwui Luira hi yang. Hi leikashi, shimkhurwui alungli, leikashi hi focus sālaga, ithumna Luira hi khamayonna. Apānaona, ameiva china, ana leihaokida, hi sāmida khalei maningmana, kha awui leikashi chi ithumna, ana symbolize sālaga, athum ana hokhuilaga, michā mimangai, kala hanla romsangmilaga yorlabingli. Hi ithumwui leikashiwui khudam akha sāda yang, Luira hi hithāda ithumna mayonna, hi ithumwui culture na, ithumwui identity hina. Khamang kazā mang hina maningmana, kha ithumwui leikashiwui pao hi ithumli, ava ayibingna, Chiphunrāda khalei pao hi, hina Luiriwui hi yang. Chithāda sāda iwui. Kala chimang maningla, āwo āyibingna ithumli khi tamchithei khala. Āwo āyibingna athumwui otsak, athumwui sincerity kasā, athumna lui khavā mi sāi. Lui vālaga athumna dedicate sālaga eina ka athumna awui ot ngarut kayākhali ana dedicate sālaga, athei chi matheingasaka yang. Ithum chi āwo āyiwui eina tamkhuisa. Sincerity kasā, dedication eina ot kasā, hi āwo āyibingna ithumli tamchitheina. Hiwui values bing hi maleiakha, nawui identity maleimana. Nana nawui dedication, nawui ot ngarut hili, nana ot masāda kha, masāakha, nawui identity maleimana. Culture jiakhava, hina, hoksā kasā mang hina, iwui culture maningda. Aja zimiksho hili, ithumna mayonda khalei Luira hi value leilāk kahaiya. Ithumna, ithumwui main focus hiva, ithumwui leikashiwui chānpao hi ithum khararthotbing hina ithumli mida khalei hi, hili focus sāsa. Chithāda sāakha Luiriwui hi, Luiriwui kakhalat hi mapung kaphā Luira akha ngasāra. Leikashiya ramnaobing, sāngda mamtui luikai, kha ithumna, ina hāngkhangai pava, Luira hiva leikashiwui, Luira leikashiwui express kasā symbolic sālāk kahaiya Luirana ya. Chi ithumna value system chi khararnaobing yang, athumna, chi, ithumli mita kahaiya khararchan kala ithumwui mita kahaiya message hi ithumna value sālaga Luira hi mayonsa. Chithāda sāakha ithumwui hi mapung kaphā Luira hi mayonra, sāra kaji hi khanaowa tui ina chi hāngngaiya. Nathum saikorana chingri varianna nganākhamiwui vang, nathum saikorali ningshilāk haira da ina chi khanaowa tui eina ngaso tanghaoga. Kala matachaoranglaga, iwui vak eina kateokha pāngran chi ngaranmihaida lei, nashiwui member sāhana khawi milo cho. Kala arui, kakhane sāda, ajawui ashang eina maithonbi sāmida khalei aniwuilila, pāngranao hi kateokha ngaranmihaida lei, kakhawi milo cho. Maithonbinala kakāmila. Cho, cho, ningshilāk haira yo. Ithumwui masowa sāmida khalei Kiuri, khayākshipaiya Kiuri S. Bijoy Michael, Senior Field Officer, Special Bureau, Government of Manipur li ningkashi kachungkha mida lei, ana aman kasaka kasat, kashitui kasat sangkhami chiwui vang, ara ithumna kasor sā mazap khamashar hi ithumwui khayākshipaiya Chief Guest ana sāmi papamranu. Ithumwui khayāshi khangayina kasor sā mazap khayang hi awui atam chi makhuirangakha ina minute khanimang yaruili theingasak khangai. Arui ithumwui leikashiya kala khayāshi khangayā Guest of Honour, ithumli leikashi kakatom sāda Rs 20,000 sangmiya. Kakhanepali ithumwui Chief Guest na 1 lakh sangmiya. Ningshiya. Varivarana shimkhur khanili makhavāta sokhami tāshungmiranu. Yaruina yangrālaga ishiwui program chi shinju thāda mix sā chieina ningkharakla leisālapaiya. Kha mikumo hi azak ngateingarok haoda chukkhamaja la ngatei, ishiwui program chi yarui khangateili ngateihang eina sākahaina, matakhak haila masāmilu. Athang presentation awui atam chili mipai kahai otna. Kha ashiwui katonga hi puiting kahaina. Chieina ashiwui kahai chila maringphāmei chi ishina mathang mathang mi mamānra jikahaina. Arui ishiwui chief guest li Local Organizing Committee shong eina present kateokha mingaida lei. Chieina chief guest na khangarān khuimiranu. Chief guest na kasor sā majao khamashar kasā atamli khamor puiting eina shaimilu. Longpiwui khangachā hoksā malimak kaji shai kuphalungki jina. Naolāk eina preinaobing, mayarnaobing matheila, zinghamli face masāramda, paper li amai kaful kapamda khalei hi theilaga, hi maringphāmana. Zingkum mapāli hithāda masāmara, mi katonga amai complexion mathālāk eina, kala ningai mathālāk eina sākhavai, kala program hi sharuk khuikhavai da, Penmi Horam kachikathā miva matheisālapaiya. Ojāna awui apamli akshida khanganing kamilu. Shanjuila Shangreiwui agaharana. Ana ithumli leishilāk eina hāngda lei. Aja kum hiva sirotnaida ila mangachonrarthura. Kha zingkum mapāva hithāda zinghamli face masāngasakluimara. Ina yarui katonga pamshapkha tent protect sākhavai ina offer sāra da ithumli promise sāda lei. Ningshiya, awui shimkhurlila Varivarana somiranu, kala hikathā ringkaphā atam hi marāranglakha eina tangda ithum saikorali kalākshila mashokranu kaji hāngngaida lei, ningshihaira. Ningshilāk haira. Ara ithumna theipai machi hi mayaoranglakha, awunga kala awungvana mayaoranglakha, ithumna haola hi khanganā samphangra. Hithāda hāngngai lei, laa hi tuina, tui hi laana. Ithumwui Thotrinchan history haola eina phārimihaisai ji. Chieina ithumna sāda, khare sāda, haola hi Christian Compound Women Society wui eina khanganā samphangsa. Wakatang kamarane. Oh, ai. Ai. Wa, ai. Ai, ja, ja. Wakatang kamarane. Kamarane wa naovalu tu miyalo. Lu tu la miyalo. Awungana luithuimiya, theimachi, paimachi, mashaomiya. Awungana sokhami mikahaiwui thili, ayaonao ithum commonerbingna lingsangnaowa. Chieina ara ithumna theimachi, paimachi, mashaomipai khavai. Awunga kala wungvana ram hiwui sokhami kasā khavāli pomiranu. Theimachi, paimachi, yaoki kaji hi ini preigaharna yaora sārala. Hiwui sokhamiwui pangshap hi iniwuili maleithukida ithum katongana, yarui katongana Varivarali seihā sālaga sokhami pokhuisa, seihā sāsa. 2023 zingkumwui Luira Phanit khuirākhami vang Varivara nali kachungkha ningshi. 2023 hili theimachi, paimachi, rāngmeida naongarāwui katam kashi apam ngatei ngateida ot sāvāki kaji pheikar khavai Varivara ngarānpingaira. Kha sokhamiwui pangshap hiya narao iwuili maleithukida Varivara, Longpi kachuiwui shitkasanga mi katongana nali kui mashun sangda poda lei. Nana somilu. Rāngmeida Varivara, 2023 zingkum hi Longpi kachuiwui miphu kachivali phasā khamathā milu, ning khamathān milu. Rāngmeida Varivara, chingri kahai mida nana zingkum atam hikathā atam rāshungranglaga nangda mi kachivali nana ngasomida nana yangmilu da saikora Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui awunga kala wungvana theimachi, paimachi, mashaomakida khalei chiya, rimeithuida mayangpai, khamathei, linglonthei, mā, hui, hanshi, shomrei, ngam kala maranthei hibing hi anina sokhami miki kajina. Khare sāda mayangpai. Kala chiwui thili khamathei. Kala linglonthei. Mā yaosangmihaoranu. Hui lingsangmihaoranu. Kala hanshi yaora. Chiwui thili shomrei. Ara ngam. Chiwui thili maranthei. Okay. Ningshilāk haira. Longpi ram saikora awungana lui thimihaira kho, ara ithumna lui tāchangda usa, sokhami zingkum maranu, hayun tarākha hatkakhui, kazip kakhui zingkum, kala ringkaphā zingkum kasā misersa. Ara ithumna hokharai hi Kuira Thanmi Mashangva wui eina khanganā samphangra. Kuira Thanmi Mashangvana awui atam khuimiranu. Ringkhamataiya Varivara, ithumli somilu. Arui awunga eina awungavana theimachi, paimachi, yaopai haora kaji somihaira. Hi nawui pāngli horsangmida lei. Ramnaobing, lui vāda khaleibing, office kāda khaleibing, leilonda khaleibing saikorawui vang khamahaiya zingkum ngasā ngasakmilu. Nawui ming china khayuiya ngasāchingranu. Ho! Hui! Ho! Hui! Ho! Hui! Ningshilāk haira. Ara kasorsa mazap khamashar hi chief guest da sāmiranu, khuikāmiranu. Chief guest na mangāshong kashokmida, nana khamashar mihaolu ithu iramwui kasorsa hi. Malim puitingda kasorsa iramwui khangachāva pāngpuida thaona ngayutai ji. Chieina nana amalim akha shaimihaolu. Chiwui thili, chief guest wui thili, guest of honor. Teonaida complain sāhaira. Athao, aphimang mashaimilu, athao, athao malim akha shaimihaolu. Ara chiwui thili, chief guest wui thili, guest of honor shinala khamashar mihaolu iramwui kasorsa hi. I surrender masāpaimara. Guest of honor shi kupkahaiwui thili, khayāshi kapaiya awunga eina awungva naninala kasorsa hi khamashar milu. I. Cho, ara hiwui thili awunga eina awungvanala atam khuimiranu. Iramwui kasorsa, iramwui kasorsa hi Tangkhul ram kachida ngachānlāk kahai cuisine akhana, ram katongana Longpiwui hoksā, Longpi Luiriwui hoksā da phaolāk kahaiya. Hanui ngachaila sā hāngseng seng sālala iramwui hoksā hi phaomeithui kajiya han akhana, ningshilāk haira. Oh, malaida hili, valedictory chief guest, Kuira Yangkahao Kajuiva. Nanala kasorsa hi khamashar mihaolu. Sāmang mashaisa kala ishiwui chamshei vaitheila mazapmiki kajina. Chief guest, guest of honor, chamshei vaitheila mazapmiki kajina. Chief guest sāmihaira, guest of honor, guest of honor nala mazapmihaoranu. Hithāda hāngda lei, iramwui chamshei vaithei makhamang maleimana da ya. Kala awunganala mazapmihaolu, kala chiwui thili valedictory chief guest Yangkahao Kajuiva naninala mazapmihaolu. Cho, ningshilāk haira, ara Lori Kajunaosha. Kasor sā Chamshei Vaiphei Mangpai Shaipai ura, somiranu Varena. Yaruina kasān masāmilu, atam khuiluishitke. 30 January 2023, ngayā iramli concert sāki kajina, Luira Night. Hili Oshim Sowo, PC Makang, Nimshimpi Muivah, Shonshon SP, laa kasā shanao khani, mayarnao khani da rāki kajina. Laa sāki kaji mi avavali 15,000 eina vaida khaleina. Chieina, Luira Night wui vang, Lungrei Shangreina, Shonshon SP eina, Nimshimpi Muivahli, ana iramli ungkhavai sponsor sāna. Aniwui hire sā pheisā 30,000 chi ana shokkhamina. Yaruili theingasakngaina. Lungreili samphanglala ringphāya, ningshiya kaji hāngmilu, ningshilāk haira. Alu aram tu thiru. Hun mun shai. Achuma program mava chik sālaga kajudge ma gate wavām shot naru di thane. Kana mava va asha katong bu akai hada padan ram di thane. Chithāda ka mu kasakanal absent sāla achuma chika ara house ri sālakra laga padanamse. Andorva kajudge ma padanvase. Dor matekra lakhada howler sāse. Dance la sāse, lal sāse, laga tang yang padet naramse. Program tava matanai competition, chishil asha tangtang competition sārawe. Ready sālakra mi chaptalo, ningshilāk tane. Arui program hili rāngarummi kahai ramnaobing, sotnaobing, nathum saikorali ningkashi tarākha midalei. Ara ithumna ithumwui program hi kupsangpaimei khavai yarui saikorana khayākshi eina nganingkāda khokharum laali 462 chiwui chi kumshuda kupkasangwui seihā hi Thomas Sasak, former catechist na rāsāmiranu. Yarui saikorana khayākshi eina nganingkāda 462 hi masotmirumsa. Kala program hi kupkahai thili yaruina mungmila chief guest eina guest of honour li thānsangmihailaga ngathānripsa kaji hi ishongwui eina chishat khangaina. Verses 1 and 3 sāra. Proho awungali maso chigatsa. Proho awungali maso chigatsa. Awui mathak kakahai hupda theida. Kakahai hupda theida. Ana ngasomichingra da ngashitha. Ana ngasomichingra da ngashitha. Ngashun ngayā mei. Ngashun ngayā mei muiya eina thānmi. Sosa kahornaobing. Sosa kahornaobing. Tingteila huida. Tingteila huida. Ali khorumsersa ameili theida. Ali khorumsersa ameili theida. Mashimānda sosa okathui. Mashimānda sosa okathui hupda. Okathui kazingram. Okathui kazingram. Ameili sochingsa. Ameili sochingsa. Mashimānda solu he. Mashimānda solu he iwui manglā. Sosa kazuilila. Sosa kazuilila. Leishida yuimi. Leishida yuimi. Kazingramwui otli nganai ngasakmi. Leikashibingna kapam kazingramli. Leikashibingna kapam kazingramli. Shitsangda khayiwui vang thanvāmira. Sosa Khuida. Ali khorumsersa, ameili theida. Ali khorumsersa, ameili theida. Mashimānda sosa. Mashimānda sosa. Okathui hupda. Okathui hupda. Okathui kazingram. Okathui kazingram. Ameili sochingsa. Ameili sochingsa. Mashimānda solu he iwui manglā. Varivarāwui sokhami pokhuisa. Kazing ngalei kasema reikhamataiya Kasā Akhava Varivarā. O Proho, mikumo khangazanna ithum khavāt kachungkha leiya. Thālala Kasā Akhava Varivarāwui kathara tui china ithumli khalapshanmida, ithum nawui khamashung chili mazatrarlala, Khrista nawui tui, nawui paokaphā chi ithumli atam chida hāshokmichinga, china ithumli khamashungli thanzang khamina. Lorry yangvālaga nguihuk kahaiya, kuisam zikrik eina mi hiyākha mayāsang kahaiya atam hitharan hili, O, nali ningshida ithumbing saikorawui wuklungli vaoshokda lei. Avā Varivarā, nawui hakmeithui khami, hakmeithui kachiya ningkhami chiva leikashi hina hakmeithuiya. Leishihaiakhava chukhami rāya. Leikashi leihaiakhava pheokhami hi rāya. Leikashi leihaiakhava ot saikora ungshungsera. Kha ithumwui alung hili, Proho, leikashi hi kali vāhaokhala kaji chi ithum khalattana shimānkahai thāhaowa. Avā, nali yangkālaga, morei kaphunga ithumbing saikora, iwui mirin karankha Khristali ina otram ngathara khala, ina Kasā Akhavawui mangāli ina kayākha penngasakra khala kajiwui ningchu wuklung chi Proho ithumli haimilu. Ma, ithumwui forefather, foremother, thuikahaiya awowui awo, ayiwui ayi, athumli nana kaso kahaiya ngashan, luita phanit, rishak shirei, theimachi, paimachi, yaokatāwui phanit nana khami hi, Proho nawui pāng eina ithum samkaphangna. Arui ithumwui kha hiwui awungana yaokatā chi Proho nana yaotā khami ngasā ngasakmilu. Chithāda leiakha, ithumwui sokhami hi nawui eina ithum samphangda, zingkum hili heiwun tarākha samkaphanga zingkum ngasāra. Arui ithumwui ngathorwui program atam hitharan hili sharuk khuimida khaleiya ithumwui chief guest, guest of honour, valedictory chief guest, ithumbing saikora, rākazipda khalei ithumbing saikorana sakrum kahai saikora hi, Proho nawui mingli hersang khamiya otsak akha ngasāngasakmi chaolu. Aruila ithumna program bing hi makupla aruila vātda khalei kachungkhala leifuda lei. Proho peida Proho nana ithumli ngākmi yangmida ringphālāk eina vāshung ngasakmilu. Avā Varivara nawui lukhamashan sokhami hiya hakmahā chaokho kaji hi ithumli shānkhui ngasakmilu. Arui ngathor ithumna sākhangibing saikora sāhailaga aja zimiksho ithumli nana haophokmida ara mi kachivana ngarān kahaiya kashak kazā kayāngli khuishoklaga ithum Proho nawui mingli lumrao rumga. Nana ithumbing saikorali tharmathengmida phasā kaphā, ning kaphā, kala pongshongrida ithumna ringphālāk eina khuikakāwui atam haokaphok ngasaka. Saikora hi khani makakā ithum vang Nazarethli pānglamda ithumli rāpharāda thikhamiya Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira. Hun Maharashtra, chithākha sāhānao tongva. Chief guest ka guest of honor tawui luksa shing pasā asha padan na masei.